Ar an céirí nearannach do bhí dhearú fór an bhléon, chuirtear tús le féile an airnachtas. Hannig na mílte duine ag cahar Béal Feirste ó ga cearn den tír agus fíthar lár le freastal ar éile na bliana seo. I más na naine ar raslarthaí, bhí an tuachtar an uairtáfa Catherine Conley. Bhí beirt ó nícap i lethar fásta a bhí ag máilteoireacht ar an chomórtas raibh ceáil. Mánithe don chud is mó san Ástán Europa agus an ICC. Bhí 60 chomórtas de friúla sceapithe thar na cathrach. Idir amachtaí aránaíochta, sealaí lór, daisa, ceáil, filiocht, astúirlacht agus neart eile ar siúl thar an cuaig lá. Idir ág agus sean bhí muintear an oireachtas le cloiste ar na hairtánta, hanamháin ar na stáisiún airnathe, a clúdach ar na máin Alban fásta. Bhí TG cethar ag cruúlaí Béal Feirste ríoch na hácaide leis na mílte duine ag arc ar an telefís agus na géal i man chomórtas córa agus ceáil. An céad bhliain eile béan tuireachtas ar siúl ar an tíú eile den tír i gCoilearna, agus an tástan ina méise bucailte amach hana féin.